Bundì mularie! O eri chi che devi un cuc a la cjarte dal Friûl e une idee mi à stiçât. La nestre regjon, fin a prove contrarie, e je une tiere di confin. E alore, parcè no cognossi miôr Gurize e il Friûl orientâl, che al è propit a scjavaç dal confin, di chel sloven, par jessi precîs? E po, ce lenghis si fevelino? E il Presnitz, isal come la gubane? No, masse confusion. O ai propit bisugne che cualchidun mi sclarissi lis ideis. Ma sigûr, cheste e je une mission par chei doi di Udin. Velu che a son rivâts! Benvignûts fantats! Vuê o fasarìn un viaç tal Friûl orientâl, intune citât plene di storie e pardabon mitteleuropeane. Pensait che a Gurize, dilunc dai secui, si son incrosadis e miscliçadis trê culturis, chê latine, chê slave e chê todescje. Un biel trafic, insome, par no fevelâ des bielecis architetonichis, come l'antîc cjistiel, il palaç, lis glesiis o la sinagoghe. Audi là indenant? Ottimo e abbondante, direi. E je pardabon une citât uniche. Benon, cumò us fasarai cualchi domande su Gurize e il so teritori. E o soi sigûr che fasarês un figuron. No mo. Tant par cambiâ, lis regulis a son simpri chês. Un al vinçarà e un al viodarà vinci. Al prin al larà un biel premi, a chel altri invezit, boh, lassìn un pocje di suspense. Mattia, Federico, sêso pronts? Vuê no mi ferme nissun. Questa volta la vinco facile, sul vinût. Lo vedremo. Brâfs chei fruts, passìn ai fats. Prime domande. In ce secul àno fat sù il cjistiel che al domine Gurize? Tal secul XI? Tal Cuatricent. A Gurize e dulintor, il furlan al à cjapât sù tantis peraulis dal todesc e dal sloven. Cemût clamino di chestis bandis il pancôr? A, pac, B, puc, C, pec. Pec. Puc. Çus! Disêtmi il non di chê place li che si pues stâ cuntun pît in Italie e cun chel altri in Slovenie. Place Transalpine. Piazza della Transalpina. Ce aial non il grant linguist ebreu nassût a Gurize, che par prin al à dimostrât che il furlan al è une lenghe? Graziadio Isaia Ascoli. Velu il studiât! Pietro Zorutti. Dordel! Tal 2025, Nova Gorica e Gurize a saran capitâls europeanis di ce? A, de sience, B, de culture, C, dal sport. De culture? De culture. Cualis lenghis minoritariis ricognossudis in regjon si fevelino a Gurize? A, furlan e sloven. B, furlan, sloven e todesc. C, sloven. Furlan e sloven. Sloven? Furlan e sloven, ma fin ai prins dal Nûfcent si fevelave ancje todesc. Disêtmi almancul cuatri comuns che si cjatin te zone dal Cuei. E viodêt che in cheste ultime domande, par ogni comun che o imbrucjais, o cjapais un pont. Gurize. Sì. Sì. Caprive. Sì. No. Dolegne dal Cuei. Sì. Sì. Romans dal Lusinç. No. Sicuramente. Migjee. Sì. No. Vilès. No. No. Cormons. Sì. Sì. Fare. Sì. No. Morâr. No. Sì. Marian. No, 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 no. Sì. Federico, congratulazions! E je stade une lote dure fin ae fin, ma cun 12 ponts tu ti puartis a cjase la sfide e ancje une biele fetonone di presnitz, parint de gubane e un dai dolçs tipics di Gurize. Ola, i premis di mangjâ a son simpri i miôrs. No viôt la ore di cerçâlu. Mattia, chest colp e je lade stuarte. E mi pâr che o çuetìn un pôc masse su lis lenghis, o no? Par judâti, ve ca un biel librut di sachete su lis lenghis dal Friûl. E la prossime setemane, interogazion. Le prossime setemane? Ma a saran 300 pagjinis. Tu âs cuasi induvinât, 315 par jessi precîs. Cuant che si dîs il pês de culture. E tu, cognossevitu za dutis chestis curiositâts? Se chest video ti è plasût, frache il poleâr, lasse un mi plâs e falu zirâ a sbreghe. Mandi!